Utikio nkwenda uni. Kwou bakiuga bakiaga mwana atiriki, indacokerie aari ba Nthigua Ntai baria bampenderetie. Uu wina bataju neete akathike mwana Ronald Pati Munda, twi na ene. Aria kinyere ni augite Daktari Mwiti na abetite kwa wenja kuuga gutigana na munda juu. Indi ere ni akiuga naregere beta kugarwa title deed yuma riitwene riawe. Twari kinya nyomba ewe, tukari nthi, turi a mukuru wa mwiriga, na uni, na muthomi, na mwara ucio ugu utikia kwona. Niu twetire kwawe twakara nthi. Atwira kinya mbeca iu no mbwireni kinya ntiucienda, bakare, bare cio, na ni ncikirire, na munda ntikujwenda. Nakio uria twonere twamwira na title iu enio, noke twite tukatharie kotini, na aregere. Muthiene ni iromba ria mwekuru uju ntigwa, igamba riawe kiri koti ya appeal kumwa kioto, atige gukurukira mithangiko, na kinya ethira akiona kanya kunogokia mwana wawe. Nkirombaga, inya mwana uu okwa, mbija kumuthika o au ithe ari. O uu ithe ari, mbija kumuthika. Ari o, akara o bakaraniria na ithe au. Kuuma gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi Kare. Ntuku imwe nyuma ya ngavana wa Karaja wa Meru na uria niwe wari mwambiriria wa kiama kia DP kana Mbasi kurita miario ya kumumeneria mwandiki munene wakio Mugambi Imanyara, nandi Imanyara ni achumiritie gucokeria Kiraitu. Imanyara ariuga Kiraitu guti mainya ari najo kiamene kiu, niuntu gukeja kwithirwa ari najo, aringi kwithirwa ari kumujukiria itagaria riu akuugira. Imanyara ariuga ntukune iti kuraja akarita mwerekera jwa kiama giki aria koti irikitie kurungika kithurano kiria kiagitirwe Jumamosi ya tariki 23 mweri muthiru. Muthuri Muriuki na nteto iji. Mugambi wina ndwa na Mbasi. Mantu jau jonthe bukwona jethwa jumanitie nau, nawe. Kwou inya mwone jau ucwa Miru iji. Eta ucokora njoka na ariri marinyene. Iki murumange atikinya nariku. Na ndiakiro ni